Sendiri
Hurian itu hata, jongjong dohami dison parhaladoni hurianta. Pasahaton tabe tuhamu di bagasan las niroha. Selamat ari Natal madihamu saluhutna, dame nabinoan ni Jesusima namian dihita saluhutna. Selamat ari Natal matutu. Diborngin Natalon, di papatar do tuhita hasisikop ni baga-baga haluaon sian debata di bagasan Yesus Kristus nasorang di Betlehem. Atong tapasangap maibana ta edehon ma nunga jupang muse ari pestai. Hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumua palangit dohot anoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, manida sada panondang na bolon. Bicardo sada panondang di akan na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Maragoman bangsom Rosian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nambur sian ampuan ni andos torang, rodo tuho paranganmu, akana umposo, haleluya. Matang yang mahita, ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, saya pinuji maguarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho do hami, sian haholomon hatioron, jala di podomu ho hami, na holang hian sian ho.
gabe saur muse dohot ho. Gok halalas ni rohado hami alanii. Sai jalo maha moliteon ni rohanami nong tinopotmu marhite hite anakmu. Amen. Patik ni debata di acara Parpunguan Bodarion iman natar surat di 2 Tesalonik tolu ayat 10 onom. Alai manotong jala mangipas ma damenat di lehon Tuhan si padamei tuhamuna. Didongani Tuhani ma hamu sudena. Ima saatna atong rapangi dogogo mahita tu debata lo mangulahon patik nai. Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulao namu bertupatikmi. Amen. Sai
di topa debata do saluhutna na adong di Portibion. Jala holan marhite hatana do saut akana jina di honai. Sude naong tinopa ni debata macai huli jala denggan. Alai dang satia jolmai tu debata. Ala dioloi isap-isap ni dagingna. Gabe diulahon dosa. Namambahen sega parsaoran ni jolmai dohot debata. Tabegema barita pinopaon dohot dosa ni jolmai. Sada muska sada ayat sada rodi 2. Dimulani mulana ditopa debata langit dohot tanon. Dungi tarulangma tanoi igabe halongonan. Jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap ma debata di atas ni akan aek. Sada musa sada ayat 24 dohot 25. Dungi makuling musema debata di patubuhon tanoima hosa aka namangolu masibuan masamna. Aka dorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna. Gabe menjadi masongoni. Dungi di pauli debatama aka binatang ni tanoon masibuan masamna. Dohot aka dorbia masibuan masamna. Dohot gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna. Jadi nunga denggan di ida debata. Sada musa sada ayat 27 dohot 20 sada. Jadi di topa debata ma jolmai tumiru rupana ditiruahkon debata lau manoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi ditilik debata ma sude nati noppanai jadi nunga denggan di situ tu. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paunomon. Sada musa 2 ayat 2 dohot sada musa tolu ayat ono. Dungi dipuka debata Jehovah ma sada porla di Eden tartukan habis saran. Jadi tusima dibahen jolma na jina di honnai. Dungi saya dipak noti boru-borui ma parbue ni hawi dibahen dengganna panganon jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi. Jadi diputik konsian parbue nai jala dipangan dilehoma dohok tu sinodukna siani gabe dipangan. Sada musa tolu ayat 15 dohot 27. Jala bahenokku ma parbadahanmu dohot boru-borui. Roro pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisa tunulu. Gabe parkutonmu tambi hulna. Jadi dibabali debatama Jehovah. Imana siar porla keden asa diula tano pembuatan nai. Tambah tahun lamrarat do dosai songoni nang panginonana namanegai aka perngoluan ni hita jolma. Lam ngali maholong ni roha. Lamandau do jolma sian debata. Di bagasan unduk serep ni roha. Tatopoti madosata tu adopan ni debata.
Tuhan debata, parasi roha na sumurung, diborngin natalon, rodo hami tu jolom, manopoti dosa nami. Akana hubayan hami, marhite hata, pamerengan nang pangulon nami. Nunga di papatarho, ipola ni holong ni roham tuhami, marhite harorom tu portibion, asa dapotan haluaon, dohot hangoluan hami. Alai pakorhon ni roha diri nama nimbuk-nimbuk, lamoru do roha marpanarihon tudongan, miando pehosom, lateni roha dohot badan nama bahen sega pasaoran. Ale Tuhan, gori marwanami dotolori, asagabe parwami kisalasoto. Lehon matu hami tondimi nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapol sayaon, lao mangotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Humopop hita gabe dosa do ibana, nasotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata, hita marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Tangion hamu mahatan di debata, turpuk epistel di perpunguan bodarion, natar surat di Yesaya pitu ayat 10 1 ayat 10 pitu. Tanda halongangan di hatutu buni Immanuel. Akup nidok Jahoba ma mandok si Ahas songonon. Jadi dinasi Ahas ma dang olo au mangido asa unang unjuni Jahoba. Dibaheni apalah Tuhani sandiri ma mangalehon sada tanda di hamu. Ida ma gabe-gabean ma sada na berbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon ma magwarna Immanuel. Ay tagan so diboto dakdana kidope mambolokon najat jala mamilit na denggan tarulang mata noi nani raja ni na dua raja
hina biaran mui. Aron di Jehovah na tuho dengan bagus langsung dohot di umat parbiana akar di solo awal dari Ibrahim siang bayaran di ajaran Ima saatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan naum peopsa. Amin. Macai balgado holong ni rohani de batatu portidion. Dilehon do anak nana sasadai, asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan saleleng-leleng na di nasida. Tatangihon ma barita halalas ni roha, ima hatutubu ni Yesus si paluai. Yesaya sia ayat sada sahat rodi ayat 2. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bolon, bisardo sada panodang di aka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon, marlas ni roha na sida di julun ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parulopolopon di namarbagi taban-taban. Yohanes ada ayat 14 1 ayat 15. Gabe daging ma hatai jalan maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahay ma hasangapon nai ima hasangapon ni anak sesada nasian amai gok asini roha dohot hasit tongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana aini nama ordo ibana nahudoki narosian pudikku jumolo do ibana adong asa ahu ai parjolo hiaddo ibana. Lukas 2 ayat 10 sahatu 10 sada. Alai didok suru-suruanima tunasida unang mabiarhamu ai barita halas dirwa godang do huboan tuhamuna persaulian ni sandok bangsoi ai naung tubuh do dihamu saburnginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 sahatu 14. Jalato puma adong dongan ni suru-suruani torop akaparangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata di gijang
dame ma ditanoon dia kajolma halomoani. Nang hitape dohot mahita makamauliatehon hatutubu ni si paluai. Narade ibana makilala nama satu dirita dohot mangasihi hita. Rap mahita makamauliatehon holong ni rohanai. Huhut manggalahi lilinon asa tung takas sodang nai manodangi nguluta. Baritahon hamu ma Jesus dohot panondang di Portidion nasotupa mardalan di naholong na mangihuton ibana.
Kita berdiri kembali. Tatidakon maha porseotai songon nahi natidakon ni dongata sa porseon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanat inubuhon ni si Maria nagape-gapean si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natumao na bernit di pamun ni silatus na mate terpajal do ibana diau pinar silang na tuat ubanua toru runtanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo laundul di siamun debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani disi mangumi harat na mongolu dohot na mate au porsea son di Parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangolu dos sogot daging ni halak na mate dohot yang ngoluan na suara sudah amin. Tapi gema soso-soso di tengah-tengah ni huriata sadarion Minggu 24 Desember 2020 tolu. Nah parjolo ia goarni parpunguan sadarion ima parpunguan bodari parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohot tema ima dongata ma debata sian Matius sada ayat 10 walu 1 ayat 20 tolu. Paduahon nama ragam. Parjolo, pesta parjolo paningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus marsogot hari Senin 25 Desember 2020 tolu ima pesta parjolo paningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Jala di patupa huriata do parmingguon ima parmingguon manogot masuk pukul onom wib B parmingguan Arian masuk pukul 10 wib C parmingguan Borngin masuk pukul 10 walu wib Laos di patupado marulaon nabadia ditolu parmingguan ni paduahon ulaon nabadia di patupa di bagas tabe tuhitana soboi dohot di ulaon nabadia di tanggal 25 Desember 2020 tolu talu mobi matu akar ruas namar sahid dohot lansia di patupa huriata do marulaon nabadia di aka bagas tabe ulaon nabadiaon di patupa di tanggal 26 sampai dengan 30 Desember 2020 tolu asa di paboa matu aka situa wilayah tabe patoluhon pesta Natal paduahon di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 tolu pesta Natal paduahon sekaligus Natal gabungan masuk pukul 10 pitu wib. Opat buku acara parpunguan bodari ujung tahun di Bagasta tanggal 1 Januari 2024 pukul 00 wib. Marhiteon ma pinabotohon tusude ruas ni huria buku acara parpunguan bodari ujung tahun naeng dibagihon di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu dohot di hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 tolu. Dimohon mengambil satu buku per keluarga dan boleh diperbanyak sesuai kebutuhan. Songoni mas soso-soso diita. Sonari Marende Mahita Sian buku ND 49 ayat sada Huhut Papungu Pelean.
Hatane ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk camita di parsaurata di borngenon, tarsurat di Matius bidusada ayat 10 sahatro di ayat 20 hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohata. Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju orowan ni si Josepi dope inana si Mariai, gabe-gabea do ibana sianto di parbadia, adorang so masih padonohan dope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph namangaro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana naman naing sirakononna songoni alai dina songoni do petahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama doktu ibana o Joseph anak ni si Daud unangalang roham mangalap si Maria gabe dongam musari pemuse aina sieto di parbadia do nanaeng tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Yesus do goarna bahenonmu, ai paluaon na do bangsona sian akka dosa na sidabe. Masa pe sudenai, asa jupang na hinatahon ni Tuhani, marhiti sian panurirang na namadok. Ida hamuma, gabe-gabean do na marbajui, tubuan anak ma ibana jala bahenon do goarna Immanuel lapatanna dongatama debata ima sahat ni turpukta horas madihita di ari sadarion sahat mahita tu partikian parpunguan bodari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus na jojot tadok Natal umum manang malam Natal. Alani parjoloma hupasahat hami tuhita saluhutna hamu amanami inanami selamat Natal madihita. Di namar pesta Natal hita songon di Bornginon na parjolo naeng takas si ingotota ima pemaknaan peristiwa hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus lobi 2000 tahun naung salpui tubagasan ngoluta si ganupari sinuaengon asaboi hita makilalahon hamu amanami inanami hatutubu ni Tuhan Yesusi di partikiata saunari jala diganup ngolut tabe. Nuaeng sahat mahita di hatani debata nama dok tuhita marhite turpuk borngenon dongat tama debata Allah menyertai kita. Dongat tama debata Allah menyertai kita marhite na dipatujolo dipaingot hitamuse songod dia do peristiwa mulanya peristiwa hatutubu ni Tuhan Yesus tutonga-tonga ni portibion. Molota pamanat hamu amanami inanami na parjolo sahali macai takas doi di pabotohon tuhita marhite ayat 10 alui di dok uju orowan ni si Joseph dope si Maria gabe-gabean do ibana sian tod di parbadia adorang somasi padonohan dope nasida. Si Joseph dohot si Maria dang naung hot ripe dope dang marumah tangga dope dang gabe suami istri dope nasida hati hai alai
nunga bertunangan. Ngamar tunangan nasida, jadi status Maria dengan Yusuf itu, si Maria dohot si Joseph hanya sebatas tunangan saja. Alai tabereng madisi ditikina bertunangan ido penasida, justru di sido di pamasa debata hamumulani haluaoni jolmai. Gabe-gabean dosi Maria sian todi parbadia. Ido didok diturpuk taon hamu amanami inanami. Sasitongna molo tapamanat adong perempuan dan laki-laki gabe-gabean sohot ripedope, tentunya ini menjadi aib besar. Maboan hailau doon, maboan arsak doon, maboan sitaonon doon. Jalan molo hadapotan terjadi si songonon, adong do uhum nion, dibabeli doon, dibuang, diusir. Tentu hal si songonope hamu amanami inanami, ujuju panghita di kondisi ni parngoluota sinuaengon sarupa dui. Mailama keluarga, mailama tong namardongani, mailama dirina sadiri. Membawa aib di tengah-tengah keluarga. Gabe mailama mereng hatoropan, dang barani mamereng hatoropan, sasitongna. Odo beban yang dipikul oleh Yusuf ketika itu. Alanido ditahi rohana do, peado noaeng bahenon. Kami tidak pernah berhubungan. Takiado pemarsi padonohan. Alai buasa boi gabe-gabean. Oma saya marhusori di bagasan rohani si Joseph hati hai. Wado naeng bahenokku si Maria. Bagaimana caranya supaya tidak mendapatkan hukuman itu? Maila maibana, maila au, maila keluargana. Alanido disakapi rohana do naeng manirakon. Memutus pertunangan ketika itu. Si Maria pe gok biar do rohana. Si Joseph pe gok biar do rohana. Alai marhite suru-suruan na sinuru ni debata odo papos rohana sida, ternyata peristiwa yang terjadi kepada mereka berdua itu adalah pekerjaan Tuhan. Sakap ni debata, rancangan Allah yang harus terjadi di tengah-tengah kehidupan mereka. Nasida ma pinilik ni debata. Bukan dari golongan yang tinggi, bukan dari kelas atas, bukan orang yang terpandang. Alai merekalah dipilih oleh Allah. Laho pasauton sakap haluaon di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maon di portibion. Alanido uju saya marhusori di bagasar rohana. Gok biar ibana Roma suru-suruani madapoton ibana. Supaya dia tidak takut, supaya dia tidak bobonosan, supaya dia tidak merasa malu, supaya dia tidak terbebani dengan apa yang terjadi antara mereka berdua. Alanido didok suru-suruani tu si Maria. Unak koma biar ale Maria. Ai dapotan asini roha. Ai dapotan asini roha do. Ho, sian debata. Dungi didok tu si Josepi. Oh Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabedonga musaripe muse. Aina sian tod di parbadia do nanaeng tubu
di ibana. Rasien hajol mauta, bui tarjalo rohata do, songo dia ma kegalauan, songo dia ma humalaput, manang songo dia ma nuaeng, biar ni roha nasindana dua. Tetapi ketika malaikat itu berbicara kepada mereka, imana paposon rohana sida, akhirnya mereka mengemban tugas, kepercayaan, tanggung jawab yang diberikan oleh Tuhan Allah kepada mereka berdua. Titurpuk tahun hamu amanami inanami di pabotohon suru-suruani donang tu si Joseph. Ia nanaing tubui iko bayanon nama goarna Yesus. Sudah diberikan namanya Yesus. Goarni Yesuson marharoroa doon sian hata heber Joshua manang Jesua namar lapatan Jahobado haluaon. Tuhan adalah keselamatan. Oh Jehovah, paluama, Tuhan selamatkanlah. Jala hobar tu goarna ido, napi natupani Tuhan Yesus, ujumangulu di tonga-tonga ni Portibion. Menyelamatkan umat manusia dari dosa dan kematian yang kekal itu. Paluahon akajolma nagok dosa. Paluahon hita jolma sian hamatean sisa leleng nileleng nai. Karena hanya dia yang berhak untuk menyelesaikan hutang dosa kita. Karena dia yang diperintahkan, yang disuruh oleh Allah, Bapaknya itu, untuk menyelesaikan hutang dosa kita umat manusia ini. Manesa akadosata hamu amanami inanami. Alanido marhite hatutubu ni Yesus tu portibion di patuduhon debatado jonok do debata di tonga-tongata. Ido nasinoarahon ni turpukon di ayat 20 tolui idahamuma gabe-gabean do namar bajui tubuan anak ma ibana jalabaheno do gowarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Marhite goarni Immanuelon di patuduhon do ia Tuhan debatana taha porseai dada holan Tuhan nasun gogo sun badia namaringanan di Banua Gijang manang sun saluhutna alai ternyata huhut do HP Tuhatta nata haporseai Tuhan najonok di tonga-tongata Tuhan namian di tonga-tongata. Molo didokna kaning Yesus penyelamat sekarang Immanuel yang selalu ada beserta kita, yang selalu hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan yang memiliki simpati dan empati yang luar biasa di tengah-tengah kehidupan umat manusia. Tuhan na berempati di sude realitas ni parsi guluton manang parsirangguton di tonga-tonga ni haportibionon. Tuhan nasai totong madongani hita di ragam ni namasa di tonga-tonga ni parngoluo taon. Tuhan nasohea manadikon hita satokin pe di pardalanan ni ngolu taon. Alanido marhite parpunguata di setiap perayaan Natal tarlumobi di Bornginon. Sainaeng do HP do honota di bagasan rohatai. Sainaeng do HP tapahusur-husur di bagasan rohatai. Di sodo Tuhani. Di tonga-tonga tao do Tuhani. Rap do Tuhani do hotita nuaeng. Sepanjang perjalanan kehidupan kita ini.
Tuhan ada di sini bersama dengan kita. Alanido molo disodo HP debata. Jika Allah selalu hadir dalam perjalanan kehidupan kita ini, dang besa sitongna ikon tahutan hita, mabiar hita, madalani arini parngoluo taon. Molo sairap do HP tu hatai do hotita, dia senantiasa hadir dalam perjalanan kehidupan kita ini. Dan ganggu BHP sasitongna ngolukon, rohakon haporseaokon. Di debata, tung ape namasa, tung rope haba-haba, tung rope parukilon, tung rope lasni roha, tung gok pe pasu-pasu, tung marpogos pehita, tung godang pe aka persoalan di parnguluo taon, tak adopi hamu amanami inanami. Alarap do Tuhani do hotita, dang ganggu behita sasitongna, dang tahu ta behita sasitongna alaniaha, sebab dia Tuhan tidak hanya hadir begitu saja di tengah-tengah kita, tetapi dia melakukan banyak perkara di dalam kehidupan kita ini. Perkara-perkara yang besar Tuhan telah kerjakan, Tuhan telah nyatakan, nunga di patu pade batai di tonga-tonga ni parngoluo taon. Alanido, hati hahuri mang-rimangi, manatap di pardalanan ni ngolukon. Turun naik perjalanan kehidupan kita ini, suka duka menghampiri kita, kegagalan dan keberhasilan datang menghampiri kita. Doa takalan na asing hamu amanami inanami. Tuhan tidak akan menutup matanya untuk kita semua. Dakolat di si bede bata, Tuhan itu pasti berkarya kan itu. Dia akan bertindak. Dakolan mamereng boti, dakolan tubuh songoni. Alai mangula do ibana. Tetapi dia bekerja di tengah-tengah dunia ini. Ditopot doakan agale, ditopot doakan apogos, ditopot doakan amarsait, ditopot doakan amarsa. Dia bekerja memberikan kelegaan. Laho mangalehon pangapulion, mangalehon hamamalum, mangalehon hagogoon. Jika Tuhan melakukan banyak hal yang demikian, atong buasa do pesai bobonosan hita di tonga-tonga ningolu taon. Buasa do pesai ganggu rohata di huaso do tagogoon ni Tuhani. Dia yang berkata, dia yang berbuat, dia yang berjanji, dan dia yang menepati setiap janjinya kepada kita. Atong buasa saya ganggu do pehita hamu amanami inanami. Ala memang jok nai HP nasinakapan ni debata maralo tunadi rohat tabi. Jok nai HP apa yang Tuhan mau sering sekali berlawanan dengan apa yang menjadi keinginan kita. Jok nai HP kita merasa suhar do pabahenan ni debata di tonga-tonga ni ngolutaon. Ido ubaina saya ganggu hita di tuhatai. Saya mabiar hita madalani ari ni ngolutaon. Dang tapapos rohatta. Tidak mempercayakan seluruh kehidupan kita ini ke dalam tangan pengasihan Tuhan itu. Bahwa Tuhan akan melakukan jauh lebih besar, jauh lebih banyak, jauh lebih baik, jauh lebih indah. Dari apa yang menjadi keinginan kita, dari apa yang menjadi impian kita. Sianakan atahalo mohon di tonga-tonga ni parngoluo taon. Alani do ubena gabe cucut marpepeng hapor siautai. Dia tidak bertumbuh dengan baik. Alani keragu-raguan nih, alani biar nih rohai. Wado neng mersugut, wado neng anak kuku, wado neng on, wado neng ulauku dan lain sebagainya. Hape jojok do tadok di bagasan tangyang tai. Tuhan upasahat ma diriku tuho, Tuhan upasahat ma ulauku tuho, Tuhan upasahat ma rumah tanggaku tuho. Tapi ternyata hanya sebatas hata.
Kalau sudah masalah pekerjaan kita percayakan kepada Tuhan, masalah jodoh kita percayakan kepada Tuhan, masalah aka ulauta tapasahat tu debata. Ikon posdo rohata. Bahwa Tuhan akan mengirimkan itu, memberikan itu, pasautoni tepat pada waktu Tuhan. Nah jod ikon tepat pada waktu kita. Mula boy mersogok mania Tuhan. Mulai metong tahancam museng Tuhan nih. Mula dangi leko, dang robi au mermingku. Siapa kita ini mengancam-ngancam Tuhan kita itu? Siapa kita ini memaksa-maksa Tuhan kita itu? Siapa kita ini menuntut Tuhan kita itu di dalam kehidupan kita ini? Asura di dok Tuhan ini. Anong ibekor. Kalau Tuhan katakan demikian, apa yang sudah kau lakukan anakku Inna? Upena songoni panuntukmu diau. Upena songoni pamaksam diau. Anaung ni patupaho. Kalau Tuhan sudah katakan demikian kepada kita, ngabe, saya mah. Alani doamu amanami inanami. Ketika kita percaya memang bahwa Immanuel itu nyata dalam kehidupan kita. Iko betul-betul doi tahapor seai. Unak kolam madok Immanuel ina. Songon na juli do kan. Kanaposo, edang yalami betahei. Kanaposo nuaeng dang be, ngamar media sosial be. Ulu na julu, aka manami nanami ra, ya, masih dialami menulis surat cinta ya kan. Di terakhir-terakhirnya atong idok-do. Immanuel inadoto. Alay dang songoni, girgir nama nuratoni, girgir nama doki, dang songoni girgir nama kaporsiai di pardalanan ningoluna. Ido bena molo tapar rohahon nuaeng, jok nai hitaon, madele. Jok nai hitaon ini kaum muda gampang sekali berputus asa menjalani hari kehidupannya. Alanido molo tapar rohahon gudang nai barita nama baik kita malengling. Tidak kuat menjalani hidupnya. Puasa dan kuat menjalani hidupnya ketika yang pahit itu datang. Karena dia tidak percaya Tuhan itu ada bagi dia. Hidup yang murah-murah. Mendahului Tuhan di dalam kehidupannya. Doalani persoalan putus cinta. Nungapitor. Ya kan? Persoalan ekonomi katanya. Lalu dia membunuh anak-anaknya, membunuh istrinya, membunuh suaminya. Persoalan pekerjaan, persoalan tuan dan hamba. Ya kan? Namurah-murahan nuaing colmaon, mendahului rancangan Tuhan di dalam kehidupannya. Apa saya jok-jok do tadok, Tuhan itu ada bersama dengan kita. Lalu jika Tuhan itu kita percayai ada bersama dengan kita. Desa sitong nanian, lam togu do hapor seota, lam tang do hapor seota, lam margogo do hita. Lam semangat do hita madalani ari ningolu taon, dang murah-murah hita madele, dang murah-murah hita berputus asa, dang murah-murah hita menyalahkan orang lain, bahkan menyalahkan Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Alain yang dohonota, ujilah aku Tuhan, selidikilah aku Tuhan. Jangan-jangan memang imanku sudah semakin hilang. Jangan-jangan memang pakaporseauku tuho tidak ada lagi sebesar biji sesawi. Jangan-jangan ropeau tu gerejaon, olalau mabereng inang padita rospita do. Ropeau tu gerejaon, ala nadong du bajuku na baru. Ropeau tu gerejaon, ala ni rutinitas do, jupa hari Minggu baru tu gereja, jupa malam Natal ro tu gereja.
Ape sasitong na molorohi tatua kapar sauran ni naporsea justru nata hilalado padonganion pangaramotion ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Amen. Ido tahe? Ido? Akan ragu-ragu ingat itu kan? Ido to. Ala nata hilalado pangaramotion ni debata, padonganion ni debata tidak pernah terputus di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Dan kita masing-masing pasti menyaksikan ini. Tuhan itu hanya sejauh doa. Tuhan kita itu hanya sejauh doa. Alani molo martangi ako. Molo paju panghorap do di bata marhite tangiangmu. Bahibul ma roham pikiranmu. Sadok ngulum tu di bata. Unang asing-asing pikiri. Molo roho tu gereja. Bahibul ma roham. Lahu paju pangrap dohot Tuhani, unang asing-asing tapi kiri. Tetapi saya datang adalah untuk bersekutu dengan Tuhan, bersyukur, memuji Tuhan karena Dia selalu beserta dengan aku. Molo tak rimang-rimangi pardalanan ningulut tasian Januari. Sahat tu marnatal nuaingon. Hamu amanami inanami. Pasti do sudah hita maka tidakon. Dakolan natonggi di loas debata tadai di pardalanan ningulut taon. Dakolan napaheti di loas debata tadai di pardalanan ningolut tahun. Tidak hanya yang baik-baik, tidak hanya yang indah-indah, yang manis-manis Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupan kita. Tetapi juga tidak hanya yang pahit-pahit itu Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupan kita. Semua pahit dan manis itu pasti kita rasakan Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Berkat itu mengalir, ya. Pergumulan itu ada, ya. Tetapi dalam dua situasi itu kita semua boleh bersuka cita karena apa? Tuhan ada bersama dengan kita. Ay mangulu pehita nuaingon, marhosa pehita alaniado, ala padonganion ni debata. Buhita sahatu ingananon alaniado, ala padonganion ni debata. Oma posni rohat tahamu amanami inanami dalam perayaan malam Natal hari ini kita kembali diingatkan. Jangan takut, jangan ragu dengan Tuhan kita itu. Dia tidak pernah sedetik pun meninggalkan kita. Alai manang tu dia hita mangalaka ana tapatupa. Di dia pehita. Dia akan selalu bersama dengan kita. Amin. Mau liate marohanami diho Tuhan. Nunga saur horap dohot tami marhiti hatam nabadiai di paingot todo hami martiruhon naposom naung pinilitmu hasahatan ni baga-bagami si Joseph dohot si Maria nadimulana gok biar nasida tahutan dinamasa dingulu nasida alai ujumat dok ho marhiti suru-suruan mi pos marohana sida patupahon ulaon na balga parsuruomi ali Tuhan dipakeho na sida patuluson sakap lasniroha dihami jolma manusia berdosaon topa mahami Tuhan songon si Joseph dohot si Maria nadenggan rohai maka porseai natoktong doho rap dohot tami di pardalanan ningulu namion pangaramotionmu padonganim dakkeamat jadi di tonga-tonga ningulu nami sai rodoho ali Tuhan tung ahape namasa di ngulu nami ganu pari ganu tiki ditiki las rohanami, ditiki marsak kami, ditiki mekel, ditiki tangis. Sude matahe Tuhan. Rodoho di tonga-tonga nami. Margugui hon hami. Mangapuli hami. Pamalupon hami. Siana karagam namasa di tonga-tonga ningulu namion. Asima rohamale Tuhan di bata. Dinamar ningot hami di ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Toktong masungguli roha ng pikiran nami sa luhutna. Holakodo ale Tuhan si palua hami. Holakodo ale Tuhan
natuk palua ho kami sian dosa dohot hamatean sisa leling nililing nai. Saya toktong mahami marhapor seaon maradu poko ali Tuhan. Asa toktong dapotan haluaoni hami. Mau liate mali Tuhan di bata. Sungguli rohanami tu ari marsugut. Asa rohami manopot ho marhiti huriamon makalason ari hatutu buni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dohot majalo ulaon nabadia dalam nami laho pajonoko diri nami pasisahon dosa nami tuho ali Tuhan di bata asa toktong sonang sohari boriboan mahami tutu dinamar ningot ari hatutu bumi marhiti Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata marete hita. God.
hita. Ale de bata amanami na di banua kijang. Hodo haroroan di saluhu silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo di roham di banotongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhatak. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasau rohon madamena tutodim. Selamat Natal madihita hamu amanami nanami boy marahita marsi jalangan di habirang di siamun di pudi di jolo tadalas nirohata di parpunguan bodari malam Natalon. Taimot pamar sogot roh hamu amanami nanami ibadah pagi dimulai jam 6 pagi.
like a sounding door.